Liuhusi konferénsia imprensa iha sede AJTL Fatuhada, Dili, Prezidente Asosiasaun Jornalista de Timor-Leste, AJTL, Zevone Vieira deklara petisaun ne'ebé kontra rezultadu konferénsia AJTL hodi hili ninia reprezentante jornalista ba Konsellu Imprensa la iha legalidade no lejitimidade. Tanba Prezidente AJTL ne'e deklara, razaun AJTL hili Virgílio Lamukan Guterres hodi reprezenta jornalista organizasaun AJTL ba Konsellu Imprensa ba períodu 2020 to'o 2024, tanba Virgílio Lamukan Guterres membru ativu AJTL, ne'ebé durante ne'e reprezenta asosiasaun hodi promove dezenvolvimentu média no jornalizmu iha rejiaun Sudeste Aziátiku no iha mundu. Tanba ne'e Prezidente AJTL ho membru estrutura sira husu ba Parlamentu Nasionál atu anula petisaun jornalista 31 ho inisiadór mai husi membru organizasaun TLPU. Tuir estatutu ne'ebé maka AJTL dehan katak membru AJTL hotu-hotu iha devér. Devér katak atu tuir polítika estatutu nian ne'ebé mak iha. Tuir regras ne'ebé mak iha. Ida-ne'e iha estatutu hakerek. I membru AJTL balun ne'ebé mak asina, i karik balun iha estrutura laran, nia iha, ami iha sansaun boot atu ne'ebé estrutura ezekutivu sira foti, atu foti desizaun. Nia sai ka lae, maibé se karik maka, se karik nia sente katak nia kontra ona regra ne'e, nia bele foti desizaun rasik antes ne'e. Maibé ami, antes ne'e ami mós kestiona, tanba sá mak antes nia asina, nia la halo komunikasaun ho ami, fó razaun, maibé depois de asina tiha ona ami rona ikus. Ida-ne'e nia viola liután, tanba ami la hetan informasaun. Ne'ebé tuir estatutu nia dalan, ami iha direitu, devér, iha obrigasaun atu foti desizaun tuir estatutu ne'ebé mak iha. Karik nia bele, nia tenke sai husi AJTL tanba estatutu fó dalan, la'ós ami-nia desizaun rasik. Inisiadór petisaun atuál jornalista Timor Post, Noemia Falcão, hateten petisaun ne'ebé nia halo la iha motivu polítiku, maibé kestiona prosesu eleisaun husi AJTL ba membru Konsellu Imprensa ne'ebé la tuir lei komunikasaun sosiál. Saida mak ami kestiona iha petisaun ne'e maka konferénsia ne'e la iha lejitimidade. Ami konsidera ne'e la iha lejitimidade tanba iha ne'ebá hatudu realidade. Jornalista ne'ebé maka hala'o atividade loroloron nian ne'ebé mak kumpre lei komunikasaun sosiál, kumpre kódigu étika rasik, sira minoria. Maioria partisipante iha konferénsia ne'e, ne'e mai husi ema ne'ebé mak la'ós jornalista. Enkuantu iha lei komunikasaun sosiál, iha estatutu Konsellu Imprensa rasik hatete katak sé mak bele partisipa iha eleisaun, sé mak iha direitu de votu ne'e, ne'e jornalista sira ne'ebé maka hala'o knaar iha média sira ne'ebé maka rejistadu iha Konsellu Imprensa rasik. Iha komentáriu barak ne'ebé mak hatete katak petisaun ida-ne'e ami kontra Virgílio Guterres. Virgílio Guterres hanesan ami-nia maun, ami-nia senior, ami respeitu, tau fiar, tanba nia iha integridade ne'ebé maka di'ak. Maibé ami kestiona maka prosesu. Prosesu ne'ebé mak la'o. Ami la kestiona pesoál ida. Maibé ami kestiona prosesu ne'ebé mak la'o. Tuir Lei Komunikasaun Sosiál artigu 46, Estatutu Konsellu Imprensa 19, Regulamentu Interna Konsellu Imprensa númeru 2/2009, artigu 3, no Estatutu Konsellu Imprensa artigu 17. AJTL hili ninia reprezentante kompetente no kualifikadu ho vizaun luan hanesan Virgílio Lamukan hodi firme defende liberdade imprensa no liberdade espresaun iha Timor-Leste. Almeida dos Santos, Aniceto Leite, GMN.